Kenapa, Bir? Kenapa? Susah. Langsung ya. Game aja terus bang, ku Aceh sampai ke buntut-buntut tuh ku Aceh. Masuk aja, Bang. Sakit lu. Woi, Bro, apa kabar? Anjing lupa gua corona anjing. Corona. Aduh, lupa gua. Aduh. Bro, lu kenapa? Bisa kayak gitu. Pada banyak ngomong tuh, minum lah, pusing gua. Woi, lu kenapa anjay? Nggak tahu lu kenapa bego, lu kenapa? Udah kenapa? Nggak tahu. Tadi jalan nggak pakai mata apa? Kan mata gua ditaruh di rumah, nggak ke bawah di lockdown. Astaga. Woi Bambang, lanjut. Gaskeun. Semua tak berubah sejalan dengan waktu. Udah. Semua ngajakin gua kesini buat ngopi, bukan buat nyanyi. Denger nggak? Lihat muka gua semuanya. Lihat muka gua. Imut kan? Ih, najis anjing. Ya udah selau. Makanya lu kesini lu ngajakin gua ngopi, bermain gitar. Ih, lu mah nggak ngertiin perasaan gua sih. Ya udah, kita kongkos sekarang udah, ya. Emang lu tadi habis pada dari mana? Habis dari rumah lah. Emang gua habis dari mana? Biasa tadi gua habis beli oleh-oleh dulu buat lu semua. Oleh-oleh dari mana lu? Lah oleh-oleh dari Madura. Tada. Oh iya, masker gua tadi di mana ya? Lebay amat lu pakai masker ya Allah. Tanya gitu. Woi, Bang, lu mati ngeremehin corona, lain bisa kena. Iya dah, ya emang gua mulu deh yang salah. Emang cuma cewek gua yang benar. Tadi gua di jalan ketemu si Ropea sama Anjing corona ini mah gua. Woi, corona di. Lah lu tadi masih Bambang yang kentut. Biasa aja. Lah gua yang batuk, lu semua pada kabur. ya si Bang mah kentut doang di badan lu nyebarin virus. Makanya lu lain kali gak usah batuk-batuk ribet. Batuk lu kayak tim Jaguar. Bubarin tongkrongan, tahu nggak? Kentut lebih tinggi derajatnya dibanding batuk. Namun semangatnya takkan pernah pudar.